Shalbrum phungaikeno boini thaneo thangai nok nukhung narak tongnani ajinani lama naitogei nok nukhung yakarei bolong walango thangai ajimi tongmani khorsa tiprajak bukhuni mangpli kasoi phaika bilonia resomok blok bai khobjak Dhananjay Nagar Panchayat ni Malambari Parao Ratan Kumar Tripura bai Juborong Tripura bwsak khoroksantei borokni nukhung hor sal watei nobar phano boini thaneo ajiwi nukhung khawi tonglai jamani Asomsa siniya nugya bemar bai choprop jagai thongara klaijak tabo bihik Juborong Tripura abo haike siniya nugya bemar manjakmani talnai kawi tongkha bemar bai jingjalo klaijak tabo nukhung sak naijana bagai amchini sakam nogo yagulo shantir bajar sakam nog abni ulo Udaipur Tepania sakam nogo tubukha phia phatar haste utlangai sak naijana nangnai hanei sak naini rokbai sajakmani yagulo yaphawo gobang rang nangai tongmani bai nogo kifili matubukha salbrumno boini thani thangai samung khlaya hanke nukhung sugya abo hai halogo baiki phatar haste utlangai sak nainai wanama chalaijak hiksai kneino gamam chawi paithago hastini khaganang teprsa lukurokni thani Subhasu Sankha bwsai Ratan Kumar Tripura khnaine di bwsaini khuktei bobhai jingjal kalaijak nukhung tei lukurokni thanio tamoko kasarkha Ani bukhoro kem sarje kapagna Rajan thanigo Subhasu naigo shirtor thani babai Ani bihik no hamya ani bakhabai bujai sunani garingke silse rok phano aro Chennai ba Mumbai rok phano amai langai bujigi nang sunani ga ani athik obostha krei banang talangai mangala talangai maya rugi lungkaringke thuina nangkangke nugo ma thuisinai jodio Tripura mothorok bo khairogoi sibanan musung kangke ani bihigno ang lagi manai omahai ang masamaningo mung tamandini Ratan Kumar Tripura parane mung emne sarkar baga Malambari blok andar pala Rishu san nebrele tabang mane ani buri kutugo hamya tamarogbo abo rukto sungto samalia doctor bo tabo srai saya tama ruk mohai doctor oplokade doctor le phunuka tabo bai waitha surok thangka Santri Bazar Udaipur mohai pero thamna pore kono x-ray ba CT scan khlajak de CT scan khlajak blood porikha khlajak arbo orni bahana nagai last go porikha khlini sob obole kasarore na side kandara kutu kandara mane budul haide on sekang budulungka ulo budulungai pura pekok patigi orni kuptirok marok thangka oke tabo kandaga ekdom bla tangka mane bare ya bisingo kandara kutu kandara je ruga bolai totra bisina bole bisingo phatariya basudina ha tabo running talsakate tingka bondine buranya yani buri agale mane gam age le gam no rukto aboto chicken kotor umahai kori jatani saga umahai mano tenjungle apna tamarok ne bansa ani to wanama tungo kutuk drego amahai
mungui guptui thangai belang khanai jarang kan ke ang to mawana kha maha sianu yaba to mang ha aro kubun rugi yok kem chatem charo dong ha amai wanama payai ma to Apa kan ini berai? oh ani brino Ini berai mang? juburum tipra Boyas lebar sama boya tabo unculi structure dong Ke totra to apa hai je mane rukhani mana mane mairok sai de man mai agile ekdom samia abo hati barsa suk rau mai sa jami ekdom durbol ka kubung ka rong ka mane mai samaya na bai mane sastor ba ke komai शास्त्र तो आगे वो कराना तब वो और की मांगें के तब वो माइटी चमाले यांगें के और हो रो खलाइजा और हो रोना फसे तंग मालिया emne tamro khaisa एमने हमारे कैसा समूह तंग न सको वाह बो फले न सको basa poder le tong so बसात तो खुबा तंग चला खरोक थाम बरी खरोक नहीं खरोक सासमी काय मात्र आर खरोक बरी चिकन सासमी nungle tamo kamro khai वाराव बोराव तंगे फले जाओ ini mang रतन कुमार तिप्रा kenini berle kokde semana tabo sale sawa saifa na clear onya khorang srai srai pa ya ta emne thangla sorok la khai no manle thangla so khai mana himla ma hele khale mana mane mairok sane kisa osubida kosto ngwa tirok la lei mana toibo dogoi num ya kasa basa khayon dong kasam se hayong tu ya kabang nung kan ka waisa bena kabang nung kan ke abo tabo ordo kasaga nung kan ke bithiro la chalesa bithi tabo dakai tha sabai manigo dakai sake 3300 dakai sake 1900 dakai sake 1300 amake sabai ge tabo bithi ja tumani abo amaro chai tung o bithino le mane sai tong pho mane kisa sade ham kisa bedna le komego dego mairao muiro sagan ke yaw yaw jaga yaw hospital sara mane rok osai boidoron re pulina ka ha amale na ya ke nung tabo tibro sa lu korone thane mane tama kok sarana muso tama kok kasana muso tibro sa lu korone thane kok sarna le muso thana bhage kasanai ani muso male ang rangnang rong khangke silchar rok kubun haste chennai rok mumbai rok amahai bakhana bujai nagi makhamu rang ro tong khangke ke ora tilang ne mane nene silchorong ongpho silchoro pha ongtho ba agotola phangtho mane ora tilang ne bagai nung to rang nai to na rang le nang rang le nung bahai ke man nai mane rang man mane bagai nung borong ni thane mane suba sutu sanne muso chuba chu to sanam chungphana manthai tumana ke subon bisine ba parani burro se khairobi thanai baro 1500 টাকা ro ang mangkha ke parane borok sarate alada borok de phaisu bakha amara alada borok le chuba chumani ko pati torop thik ro de manta pati rabo kono pati ro amhai raphaya tabo rugi hanade hayade aboto saimalia bithi to running chai tongo ke amahai ong phano bithi running chai tong phano rugi manai buruto boto soi wana jangna kagai tongo no angbo bini rugini besai ongai bo angbo wana ma thoya no mungsa khlaimaya mungsa sia amani bagai teibo bakhana bujane musungmani teibo hakchal hasterago kusu berengni hospital rago najana musungmani amahai nanan thangka ingke to
ani da ati bija kuri bigra ge ang bigra de tatal desa amo mo jo to si dong gang bigra no mung sakuri ge bukhano bujamia je kubun hastini hospital rogo 사kham nogrago tangai nernani ama ang sananu musumani ke ama hai mothara phano khairabai chubanani musum kanke chungno chuba kanke kubun 사kham nogrago tangai janani musumani ama hai মানে তিবরা মথা বা বুয়াগারা ফাইছো বাকে বরক বরনে থানে নং সুবাসক সানো মাহাই মাসানমানি